Нохчийчохь виъ жима стаг лачкъийна муьлш бу ца хуучу наха аьлла дӀахьедар дина «Мемориало». Иза хилла Хьалха-Мартан кӀоштарчу Гихтахь. Болчу хаамца «Мемориале» гӀо дехна меттигерчу бахархоша. Цара дийцарехь, чиллан беттан 5-гӀачехь сарахь 10 сахьт долуш лачкъийна Вахаев Мовсар, Зайраев Ӏабдул, Кулаев Зелимха, Сатаев Ахьмад. Цу веа стеган кхоллам муха бу цкъачунна хууш дац. Журналистан Милашина Еленина а, адвокатан Дубровина Маринина а тӀелатар дина Соьлжа-ГӀалахь. Цунах лаьцна хаам бина «Новая газето». «Континент» хьешан цӀенна хьалха дина тоба тӀелетта цу шинна. Милашинас дийцарехь, царна йиттинарш бу коьртачу декъана зударий. Милашина, Дубровина Соьлжа-ГӀала яхана ю, Кадыров, цуьнан го а беха, хӀусамашка гойтуш видео яьккхина аьлла кхеле озийна волчу Нуханов Исламан суьдан кхеташонехь дакъалаца. Венехь хӀоранна 10 шо хан тухуш, ши нохчо чувоьллина герзаца шина полисхочунна чевнаш еш, инкассаторийн машенна тӀелатар дарна. Оцу зуламехь дакъалоцуш кхо стаг хилла, амма кхоланиг схьалаца аьтто ца баьлла полицина. Ахча дӀасалелочу машенна тӀелатар динера зуламхоша Вельс-гӀалахь 2021-чу шарахь. Зударшкара кхерамца ахча даккхийтина Альтемиров Ӏийса кхелхина схьалоцуш ГӀалгӀайчохь. Низамаш лардечу органаша бинчу хаамца, иза тӀекӀалдинчу цӀийнан 5-гӀачу тӀегӀан тӀера корех чу иккхина. 28 шо долу Альтемиров Ӏийса суьде вуьгуш шен конвойх веддера стохка гӀадужу баттахь. ДӀадаханчу кӀиранах несарахь хан туьйхира Альтемиров Ӏийсан 47 шо долчу вешина Хьасанна. Цу шиммо кхечу талламхоша дийцарехь муьлш бу ца хуучу нахаца цхьаьна марехь болу зударшкара цхьаъ доккхий ахчанаш дохуш хилла, шаьш видео, суьрташ интернетехь даржор ду бохуш, кхерамаш туьйсуш.